jotono khani hamjak ma yapare pari sini panda kaitani kok thaino srung laima bukhak thanglayana ge chengani skang jotono ani khani hamjak ma yapare pari suri wi chung chenglayana bogra kaitano no hambai ro no hamjak ma bai ini khayok ma bai no phioka mol brum brum kosto tektor yakni hain bai kaitano hambai जों kosto tekto morkeni yoknani jini mungsapano phan kre jini जों mungsapano jini sukmani kre haibano kaito ning जोंनो khayok ma bai ni khayok mana rowi जोंनो muthangka hain bai kaito no ham teu tabok जों bono wan sokle ni thani jefokono koi dongmani kaito no subot teu tabok ni kokno जों srapsa jorati wan sok lewana ni pola bai kol pedi ni bugra jisun bai surisan ge na pedi जों थांलायना Romans chapter 11 tangke थांनाय wo जों सोलोंलायखा निरक बितो दंबायना verse 8 Romans chapter 11 verse 12 jora verse 12 jora जों सोलोंलायखा गेतिनि जों जेंलायना verse 13 निचिम आं 13 निचिम 16 jora chapter 11 verse 13 nichimi 16 jora ang porwana oro kok bokrogo suja tongo bini borok rok mutangjak mani bini borok rok ang tabuk norokno o kok sawo bini borok rok ni thani chongkhor ma ungma bai ang ani samung no tuyi khap tuteng ungo ang ani borok rok no musurui manto thok ma tongo hake baksano muthangui manwana borok norjak ma bai se sungsar kaito bai katharo jakha borok yachak jakha nke tamo no guthui rok thangui basanai awang kisisa kaito no barok jakha nke bebat awang ko barok jakha bupang yapang kaito no barok jakha nke bedek roko barok jakha o elmo porimane bisintui kaito sungno koto ke amari kaito ke angnerno hai sing bisingo thangani skang moido khairona ni musungo age thangelo jung sereng laikya omo Israel chapter 11 ka Israel rokni hainai salni kok ba buskang mo de ma nai boni kok ke Israel ro boro salja boro kipili paipinai boro kaidoni kok na yang ma bai ereng piring poroi plaijaka piaba borok kaidoni busa hai bagai kaido borok no haine hai borok ni hawo kibuli to pinai ge borok no to ye Israel do farok no to ye kaido ukok no samani ge chini bo srumjagnai dong oro bisingo borok kaidoni chongjak borok hai bagai borok no kaido haine hai boni hamari no borok no ronai de borok no boni nawo borok no kibuli to pinai ke Paul Paul ni koktun ke Paul bar no ukok sawi tongmani sung nugo Israel rokni asamung tongo borok kaito bai sadok jakmani sung kaba mo borok ni laibo mau nai neki nugo haibana kaito borok no yakai roya Israel rok kaito no yasak ya angkat thik no te जों 어른보고 구분도 바로게 크리스토노 야자카 따고 니저라고 지수니 저라고 하이버게 볼 사워 볼 보니 북하워 어머니께 낭자고 보니 북하워 무중문이 던거
mana yasagui motangjak thoi bonayo tomani mole kwbangma kubun dofarok ni bisingo motangjagui tongmani bo nugo phiaba boni borok rok ke Jisu Kristo no tabo bu yasakia kwbangma borok siwi nugui tongwibo borok yasagoni ringya ai bagi Paul belai kena boni khau du khonangjago de barbar ukok no sa जों कायदोनि थानि जे जों हामारि मानमानि अ belai kena wana sungsa belai kena kema sungsa बाइबेलाव हाय होनाय सायाव इजराइल रो रो कायदोनि पैला तमानाय बथाय हाय बागै कायदो बरनो याकायरो सबया of course borokni sumsokni bagui borokni chayani bagui kaito borokno sason khlainai haibano kaito borokno yakawi ro sobya tomon mole kai borok kaito ni chongja e kaito borokno hamari ro pinai जों नायखेनुगो oro ya verse 14 ang ani borok rokno musurui mantothok ma tongo hake baksano mothangui manana borok norjak ma baise sungchak kaitor bai gatharo jaka borok yasak jaka ke tamo unno gothai rok thangui basanai gesung oronugo borok no verse 15 no borok verse 14 no ang ani borok rokno musurui mantothok ke baksano mothangui manana baksano mothangui bana Jews ro Israel ro borok Christian bai kwang mabuthar jaka crusade war nei ujorawo tomani buthar jaka borok no Jisu Kristo no chini Kristo no buthar tomani le Jews ro no buthar bai ki buthar mala borok no chiri khogo bono crusade buthar di crusade ai bagai Christian mana na Catholic ro wang ma Jews no buthar ka crusade war ni jorawo crusade war crusade coba ni jorawo kero pada hain tangla bisnai verse 17 bari ni thaisdui bupang ni bedek deknui dekta sebai jaka hake aro bolong ni thaisdui bedek thepawi rephai jaka norok buini borok rok bolong ni a thaisdui bupang khai abo norok bari ni thaisdui bupang ni tos kaham manka abo baino a bedek kebai rok sak nang yata indi bahike neng kong suknai ba neng ba bedek seble neng yapang no muthangui tonya yapang se no muthangui tono verse 19 hake neng hai hri sawana hai pano ano thepana bagui se a bedek rok sebai jakla or jeng tumano Israel rok ka buk tumanai original branch bupangni original bedek jengka buini bupangni tanai thepajak banisi ge oro hai hini sawo जों याफांया जों बेदेक्सि कायदो जोंनो बनि बेदेक सनांखा bo जोंनो जिसु ख्रिस्टनि बिसिंति बुफांनि बेदेक सनांखा जों आगेनि समाय कसाव नायनि खांके अब्राहाम भाइके काहाम नि कायदोनि थानि काहाम नि रंजा जेफ्रोबो बयदो प्लाय इगे अमहायनो जोंबो जेफ्रो बयदो प्लायो जिसु ख्रिस्टनो बयदो प्लायो जों कायदो बाय काहाम नि रंजा इगे जों बोबाय माने बनि बेदेक्स ना मैदो जाखा के इजराइल रोके आगेनो कायदोनि बेदेक जेफ्रो इजराइल रो कायदोनि कक नावै दंगो बरो थाइसितय बुफां बलाय कख्रां हाय उनि दंगो थाइसितय बुफां बलाय कख्रां माने नायथथ काहा गोजों उनि दंगो डेविड राजा डेविड बो उकब नसाव आं थाइसितय बुफां
belai keranjak kaidoni no dong kang ke ba kaidoni no ang omohai ini bosau Jeremia bu ukok no sawo Israel ro engka tuanai taisitoi bupang belai keranjak taisitoi bupang belai keranjak hai mane bupango mungsep dera jakri kaha kekrang ngi dongu kaha tos mani dongu bo kaham ngi dong jepro borok kai tani kok khnai dongu kai do borno kaha ke dongu pia bo jepro borok kai tani kok nai yang ngo borok bupang bai tani mane bupang bai kering lia bedek sekagi dojak bedek sekagi dojak ke mana tamu u bedeko ube krang nalia ubede belai hoi sinai haile sekagi dojak kan kita mana belai hoi nan jeng sinai ke omohaina sekagi dojak mane morok tamu kai to borno sekagi do ho serasani mane posto main tongtun kai to yakai do ho borno omohai Jeremiah thangi pada Jeremiah chapter 11 verse 16 semai kesangu Halsa subrayung nono butai kaham thainai thaisitoi kekrang hangsa hunei se ringmani tamoke nokbar kotor sibui gurum sawe aro hor nangui okay bini bedek ro khamui pai benai no okong so kok na yangke kai tini kok na yangke borok salsa borok no hor nai bupangni ubedek no sekali nai tabo je kebui Kristen asai ketal unjak borok kaitoni mane tabo kaiton ka bupang sengboni bedek ge sengboni bedek mabai tabo je tabo asai ketal unai do borok te sekat zagia of course kokna yang ke kaito senno 사성 클라이네 하이버나 증노 지수 크리스토니 바 카이토니 카이토는 가 부팡 바이스는 스가 소기로 호야 증 보바이 보니 베덱는 의동나이 증 제프로 증 지수 크리스토나 보이도 클라이캬 앞으로 증 베덱스 남 의도 자카 지수 카이토니 베덱 다우 증 보바이 낭작 부팡 바이 낭작 증 베덱스 남 자카 Matthew chapter 1 verse 21 otomasa. Matthew chapter 1 verse 21 sawo ang borok no sajlaro nai boni mung Jisu Kristo honjak nai te boni bisingtui borok ro ni sumsok nakarjak nai ni simu. Ngejeng sini sumsok ni bagi se bedek sen ungalia pia batao nakarjaka tak bedek sen amiro jaka. Ogono kotma kaham. Yang kotma kaham ni bisingtui ni sen kaitoni kogrumani smai sen kaitoni smai ni ongso ba kaitoni smai no sen kaito de smai romani niro omhai omhai belai ka krang nai bupang belai ka krang hai nai sen omhai kaito smai no smai dangmani no kaito smai romani no Abraham no romani no sen no Jesus Christ no poito play number pada tanglayan Ephesians chapter 3 verse 6 Ephesians chapter 3 verse 6 Bising ni kok ke omohai kotma kaham ni bising tu kaito runa hanui kok rumano rumarok no bini borok judai rok bai baksa mannai borok besak kaisan yakung yak pia Kristo Jisu tu kaito runa hanui kok rumani arobo borok khobjaka tabok jeng judai rok no kaito kabang ma kok rumani dong Nirok no omok lainai, omok hai ronai, Leviticus poin ni kenuk nai, Deuteronomy poin ni kenuk nai.
그 어머하이너 जों 보다보 주다이로 by 박사는 만나이. 그 바로 제 지수 크리스노 보이도 플라이네로 जोंबो 우스마이니 엉시다. जों 우스마이너 जोंबो माने जे 보이도 플라이니 다보 지우스 파능등 구분 덕파는 버럭 파능등 그릭 파능등 제 보이도 플라이네 지수 크리스노 보이도 플라이네 뭐 우 카이토 스마이 아브라함노 스마이 로마니 로마니노 जोंबो 만나이. जोंबो बर'यै बाक्सानो जों मानाय बे आगे जों काइटनि बागै माने आगे जों काइटनि बर' गैया जों strangers जों जों दमानाय जुदा बर' काइटनि बर' गैया फैयाबा जेब्ला जों जिसु ख्रिस्टनाव बयद' खालायो जों बनि काइट स्माइ दांमानि न' जोंबो मोननाय जों इंलिशाव सावो the partakers of all ears. आगे के जों काइट नि स्माइ बेलेखेन चालजा गैयाबा दाबो जिसु ख्रिस्टनि बिसिमतै बनि स्माइ न' जोंबो मोननाय जेबोनो बयद' खालायनाय दं अरनो गक्साव verse 18 by 19 no हाय हाय आबो बायनो आ बेदे गोबाय रकनो sak nangyata ndi बाय के नों कुं सुकनाय बा नों बा बेदे सेबला नों याफांनो मोथां गै दंया याफांसिनो मोथां गै दं हाके नों हाय हनै सावना हायबना आनो थेपाना बागैसे आ बेदे रो सुबायजागला यारो इजराइल लोगनि कक सामनि इजराइल लोगनो कम माने अमके तानुक दी चिकन के तानुक दी बरो इजराइल रो लाइमा बायनो जों जोंनि थानाय अकथमा गाहाम सफायो बा जों मोथांजागै मानो फैयाबा बरफनो चिकन के तानुक दी नै सामनि verse 20 अमसयनो बरफ बयद' खालाययानि बागै या बयद' खालाययानि बाय सबाय जाखा नोंके बयद' खालायमा बागै थेफाजागै दङ हायबना आबोनि बागै नों कुंता चुकदि आबो उंयावै हुस केसे दङ नों काइटनो मनका काइटनि बेरेक्स नामजाखा आरो थेफाजाखा फियाबा आबो उंमा बाय कुंता चुकदि नैसो verse 21 काइटो सय बेदे जुदाय रखनो से माया चालिया हाके नोनो माया चा वानं नै दानं खाका इजराइल रखनो इंग्लिश पर वन for if God did not spare the origin branches he won't spare you either origin branch तमगु Jews रो जेब्लो जुदाय रो बा Jews रो बरो कमना यांगो बरंका आगे काइटनि चंगा काइपना बरक नो बरक काइटनि याकाया बरक कमना यांग माबाय को अमहायनो बरक नो सि याकाया के निरक नो याकाया नंग कमना यांके okna यांके आइनिसो verse 22 जों अरन लुको काइटो बुसुकसे मायाबो गुना बुसुकसे मायाबो क्रय काया रखनो बो माया चाया फिया बो नोनो खाइरको तुमुंनो नों बो बाय खाइरक जागना तै के तंके बो नोनो खाइरक नाय तामके बो बाय खाइरक जागना तै के तंयाके नों बो तंयाके नों बो तानै खिबि जागनाय नियो आं आगेनो साका इजराइल लोगनो से बर याकालिया काइटोनि बसा बन चंजा पिलेस कां चंजा first fruit बोलो से काइटो कगनाया माने यागलो याकाया गोसोनो बो याकाया नों verse 23 जाय रकबो बरक पयदो खालाया उन्मनो याकारखा हनके बरक आगे तंमावो थेपाजाक फिनाय तामनि हनके काइटो बरकनो हायनो हाय थेपावि मानो जुदाय रकनो काइटो हायनो हाय थेपा फिनाय बरक पयदो खालायका के बरक किबुलि फेकां के बरकनो थेपा फिनाय बरक तासो काइटो बनो तासोय रहका ओरिजिनल ब्रांच बरक तमने हाय तासोय रहका हायबनो बरक अकना के बरकनो काइटो हायनो हाय थेपा फिनाय काइटोनि फान दङ बरकनो थेपानां verse 24 Rok bini borok rok bolong bolongni thaisi tui buphangni
tanai khibijak nai bedek hai norokni tongmungno khibiwi barini thaisitui buphango thepajak phaikha judai rok wngkha barini thaisitui buphang khai hake bedek tanai khibijak rok no buphang no thepaphinani kaito teibo laijak kupano ge oro chungnubo kaito haine khai जों आगे bolongni tongmani mane tamane bolongni mane nang arone asol bedek ya kubuni tongmani kaito chungno thepaka kaito chungno boni bedek buphang bedek snamui roka verse 25 bebat no kaito maya chamani 25 ni simi 25 porigon takugro oro bisingni kok tongo ang abono norokno sawiman runa nayo norok abono sawiman ke norok saiseng belai siwo ni wansukla akok ingka omohai Israel lok ya ingmani abo sapsani se kaitoni thani phainai abo tui bini borok rok bebat no phaidai ya sakse abo tongnai ni ordamasa bini borok rok mane kubundo mane borok rok kaitoni thani je phaina tongmani phaya sak jora se Israel rok borok kaitor ni thani phaimi ya ngai ba kaitor bai bukha kra khai tong janai Luke chapter 21 verse 24 hai ni jawo until the time of Gentiles are fulfilled mane Gentile Gentile mane kubundo pharo judai rong karei je borok busuk jora tui borok kaidoni loge thangnai kaidoni songjak tong kaidoni wajak tong kaidoni snamjak tong of course singsia haibon kaidoni abo certain numbers tong ke asuk sokhang ke no manai Israel ro ni sal sokone Israel rok no haine hai kaitor sujug rok pine ba borok no kaitor thani tobo pine verse 26 to maisa verse 26 hake omo hai saks hake omo hai keno bebag Israel ro muthang jaknai elembago hai hnei sama hai muthang naisa Sion ni painai Jacob bosong ni bebag hamiano nor painai nari or tomasa borong muthang jaknai Jacob mane na Israel ro no Jacob bosong ni bebag hamiano nor painai borong ni hamia tongmani bonom borong ni bukhano kusung khairnai hunai hage haine hai kaidoni thani kipuli do pine halsa tabobu Kristono manai tongo haipana gabang kukno Kristono borok Jisuno Kristo hoya reject lai gupiaba apro Gentile rok abo paikangke apro Israel rok nationwide borok repent nai tabo Israel rok ni bukha krak jotono muthangjagia haya tongo koikjonbo angpilon saka haibana bang mana bukha krat Jisu Kristo no yasagia piaba ajorawo ke jotono borok repent nai ke Jisu Kristo kani borok painai je borok kaidoni against basanai borok kaidoni kani kipilnai je pro kaido borok ni bukha no holong hai tongmano borok norong khairo holong nori khibu bukhani holong nori khibu apro borok bukha norong bai kaidoni kani phainai tabok borok kaidoni koknaya junglogo kaido Jisu Kristo no borok reject laikya piawa borok kaidoni songja borok hain bagai kaido borok no haine hai mane repent ngani bagai kaido borok no sujugo piwa ani thangloiren samung chapter 1 anjo samung ni ewa Acts chapter 1 verse 6 to 8 Jisu chukna hawat tisawit lang jakoni Jisu bai malai pro chonghor rok bono hai hnoi singka
subrai tabuk da nang Israel rok ni yago ha kipilei unai Jisu borok no hai hini saka bupuro tamo unno ang ya ane apa ni yago simise okay abo norok sawi manani kok ya piaba pola ketha norok no kobol paipuru norok Nam Judea by Samaria genangai pia kaitol paithak hakutor paithak jora norok ani bagi kok sawan gaur temaisa jepro Jesu Kristo by जों bokipuli pepro जों boy malayo जों boy malay nai get teman-teman aro hai ni sabo verse 7 Jesu porono hai ni saka bokro tamo ya abo ani apani yago simise oro Jesu Kristo tonghorok Jesu Kristo no hai ni singka subrai tabuk den Israel ni yago hakipuli dunai mane agene kok dojak tongo borok busiu Israel rok borok hau kipuli paine ke tabuk de ne usang tabuk den paine ni sagi rok singka de Jesu Kristo sawo abo ani yago ya apani yago Israel rok no kaito orni mote Israel no kaito salsa songsa pinai temane boke kaito Israel no songsa pinai boni sakni mungkathani bagai hari Ezekiel lo thamane Ezekiel 36 Ezekiel 36 verse 19 and 20 19 by 20 borok tongmani tei samung tangmani tei ang borok no busthumui ang borok no bini hawo piring poroi khlai rohorka borok bini hawo sophaikya borok ani mungkatha no deradaka tamni hunba borok rok hai hinai salayo omorok subrayung ni borok se hai phono borok ni hani nokori mathang baikya tamni hunba ani mungkatha ni bagai ang masaka Israel lo thangmawono mokhang sok Israel lo jepro borok Israel lo kai tani chongsa borok hai phono kai tani mungkatha no borok tera rok ka bahike tera ro male je jaga thangu borok kai to borok no ma sason ma khayo ma satogo manule kom naya iko borok hai ni sao kom naya kai to borok no bus thumnani na ga omoroni kai to kusukri kana omoroni kai to kutsutri kana omahir ke kai to bung no borok temanai haya klaika bini mokolo hani bagai kai to boni bor Israel ni kai to kuthia kuthang no ni punu bani bagai bo Israel no songsanai borok ni kahani bagai ya Kristen boni sakni mung kathani bagai se sorry 24 by 27 24 ni 27 same chapter ang norok no beba dok harok ni te harok ni thumui tlangai norok ni hawo kipuli rui tugunai or ani bagai ang norong tabo piring poroi tongmani tabo kipuli tugunai niro ani kok ni bagai ang norong piring poroi klaikya u piring poroi ma bai bai niro ni kaito eba ano ani munno haya klaikya ni kaito sa getabo ang niro no piring poroi klaimani jagni niro ni hawo tisa hani hai ibu tabo pinai bas ang norok ni sakawo tui kathar sarai norok ni matai rok ni te ni kathar khlai sukna ang norok no bukha katal bai wan suk mun katal nai ang norok ni bukha holong haino tlangnai te norok no kok nanai bukha nai ang ani phola no norok ni bisingo tonoi ani raida rok te dagima rok tui ke himrunai ni orokma tabo nero ni bukha no holong hai tomono ang tabo munum norok khairo sinai ginero antani kipile repent ngai kipile paimanai age ani mun no nero hai temanai kathar ke buini thani punu pinai
ai mung pathar ungpine Israel ro cost of tek to ni jorawo ya ka tribulation ni jorawo bro temanai masaya no nuknai apa temanai bro realize nai जों खालायमानि जों बाचायासि खालायजा खाबले जों masaya pai tong masi sia bonus जों बोथादे नै बोथारे खिबिखा अमहाय के बरंनि बखाव सिमं सफैनाय अमहाय सिमा बायनो बरंनि पेन Ezekiel 39 verse 23 by 24 Israel rok ani thani o sumsok klaimani bagai bini hawo khawi tlangjak baikha hnei doparok sawi mannai hake ani mukkhang upilei borok ni ari rok ni yago borok no yapakha te borok jobao butharjak baikha ang se borok ni manthai sumsok te sisi lala tongmani tei no borok no rukha te borok ni aroni ani mukhang upilkha Semugo borok ni sumsok sisi lala tongmani borok tabo kipilkha ang borok no borok ni manti ni rokha haipono borok tabo kipilkha verse 26 by 27 borok khoroksa pano sikri sokro klainai kreike borok ni hawo tong kesang tong puruke borok ani thaniwo hamyate lasima siksa samang klaimarok no pogui thangbainai ang kethar khnei kabang ma doparok no phunuk nani bagi ang ani borok no borok ni ari rok tongma boini hani kibuli tubunai temani bagi kibuli tubunai bino phunuk bani bagi bino phunuk bani mane temago English was how when I have brought them back from the peoples of people and gathered them out of their enemies land and I am hallowed in them in the sight of many nations ang kethar khnei kabang ma doparok no phunuk nani bagi ang ani borok no borok ni ari rok tongma buini hani kibuli tokunai buini tongmani hani ang borok ni kibuli tokunai boni ari rok ni hani kibuli tokunai borok ni haw Zakaria bo Yari Zakaria borok aklai lang mani tongo kaideni kok ni bisingti borok Israel ro nuknai je borok no borok temanai kol yo u borok no borok nuknai nei salang mani tong Zakaria chapter 12 verse 10 Zakaria chapter 12 verse 10 ang Daud ni bosong by Jerusalem ni borok rok no kairok mani te suri mani phola sapungui renai hake borok yo plamani borok rok no khoroksa naisigui sakni songdari sajla thuijak ma haike surut sawi kablaywana orotsun nuka borok Zakaria Cox omo bo haklai lang mani bongka khoroksa diari rok tama diari roka kaitani kok no borok saklai omaike bos bon bisingkei kaitani kok so bo salang mani tongo temanai ro paithago sungnugo khoroksa naisigei sakni songdari sajla thuijak ma haike surut sawi kablaiwana teman bagai borok akro sinai kol yomani sini susu song sini omosong ba sini dopa bono kol yomani au masaya sible ni borok belai kana dukhonang jaknai omai kina borok repent nai Zakaria 13 verse 1 Asalo Daud ni bosong by Jerusalem ni borok rok ni chaya rok no te sumsok suna bagai tuimuk phiogui rujaknai
In that day, a fountain shall be opened for the house of David. The Azrawo, house of David mana Israel ni doparo, borok, wirozak nai. Jerusalem otongani bagi, te borong ni sumsokno sunani bagi. Kaito, temanai, uzorawo yoknai. Kaito Israel okno yoknai. Verse 8 and 9. Subrayung sawo ha ganangei Khatung khaknei borok thibainej te Khatung khaksa te yakarei kwangjaknai. Ang o Khatung no horo ruphayo sokmani haike soknai te rangchak no khlaima haike khlainai. Borok ani mangui surinai te ang borok ni surima khananai ang sawana borok ani borok te borok ke sawana subrayung se jini kaido. Ge orosung tumano. Zakaria bo kango Israel ok temangnai bonus salangmani. Temangnai borok no kaido khak mane tin bager odma Khatung khaksa. Khatung no horo rupayo sokmani haike soknai te Subrayung Barsedo Subrayung sawo ha ganangei Khatung khaknei borok thibainej. Khatung khaknei mane tin bager dui bag thibainej. Piaba ek bag no kaido phioknai. Baike olive hathai no khaknei khainai. Ge aro bisi Israel no khijaglowi kosto tekto ni jorowo soitan ni yakni phioknai. Soitan bothanai haipuna kaido borok no phioknai. Bible sabotabo Israel no naiwi shirungdi. Matthew chapter 24 verse 32. Mane khijang bupang no nai shirungdi. Nisha. Baiki khijang bupang ka Israel no samaniko. Israel no nai shirungdi. Jepro blai ro tongsai payu tangla engka. Ge khijang bupang blai ro tongsai peka ken tangla engka. Mane Israel ro blai khrasai peka mane na Israel ro kahani peka borok no kibu peka borok unnoti ingani cengka borok kerak ni cengka kene khakasiri tangla peka tangla mane na Jisu Kristo bo bormani no rawani phainai. Okay? Jengno bo na phainai jeng Jisu Kristo phaibro tomani bagi phainai jengsi. Bono poito khlai naising tongne no bo na phainai. Ge bono poito khlai aro no ke bo busthumnai. Jeng no na phaika mane na boni yagulong ke 7 বছর কষ্টে টেকতো নাই তাও ও 7 বছর কষ্ট টেকতো আরো শয়তান যত বড় কোন বথানাই নাই মানে যত বড় মানে ইসরায়েল স্পেশালি ইসরায়েল ন বথানাই নাই যত কষ্ট টেকতো নাই এখন ইসরায়েল মতেই টার্গেট কাই তাই বড় কাই তিনি সংসার বড় Daniel chapter 9 verse 27 जों नायखिनुगु o costo tekto ngi to tribulation baike cheng bor ororo bosun nugu puiles kan tribulation ba 7 বছর costo tekto beba soitan beba sungsano thangsa khlainai sabsani bagai khaksang mato bonai boni sekang sungsal belai kena urumuru ngai haifana urumuru ngmani Pagroi kesang kelainnya. 3 বছর. Piawa 3 বছর ni porengke, tuma bo je Kristo ya bo je Antichrist bo punuwiro. Okay? Treaty ba kaksang mani koksa blamini aborok sebairo nai. Okay? Bono rono bo jur kelainai, bono suriwi, bono tani bokrok bombui, bono suriwi tomoni bagi. Okay, apro kena prujak pani wo naikan ki jeng lugu aro samani mote tomanai 1260 din omaike chole nai ga apro kosto tekto ni jorawo tat tektor nai borok no
kostor nai betar nai omai ke ujorabo korok ni borok kaitoni saki kristoni saki ngai kristoni kok no pir paine gai u borok ni rogo betar jaknai u kuni betar jakangke betar jakmani jorao bohaini kabang mo borok sungsani borok saltha borok no lamao kalai jake nugnai saltha kaksa saltham te kaksa omai ke hau kalai tongnai ke baba sungsani borok nugnai ni bible so sungsani borok bahai ke nugmanai tabuk sung nugu social media te sung America tamang tongfan nugu tabuk ang Bangalore tong tu Tripura tamang ntong ang nugu social media ni through te ge omo hai ke na social media ni bising te nugnai u kunai kaitani kok pirka borok buthar jaka borok dead body no ke bo tangya ke bo mungsa klaya saltha khaksa omai gen klai dongnai piaba uloke borok disa jagai langjaknai borok kaido borok no disawit langnai Revelation chapter 11 Revelation phunukjak mani chapter 11 ojung naikinu 11 phunukjak mani chapter 11 kisah kolok 7 to 13 borok kok sawi paikiano oni ongkhorui phainai a yabrui borok bai choba nanglainai bo borok no mejenei butharnai hake borok ni subrai kruso kamta bujakmani a taon kotorni lamao borok ni mang kelai tongnai Sodom eba Egypt hinui sake borok a taon nono na hinui romo joto dofani borok rok joto bosongni borok rok joto kokni borok rok tei joto hani borok rok borok ni mangno nokha saltham kecha nainai hake borok no phobugla a khorok nei thima bai sungsani borok rok tongthokjaknai borok kha slangui tongthok lainai khoroksa tei khoroksa no hili rohor lainai tamni hunba adiari khorok nei sungsani borok rok no belai tekto manjak rukha nokha saltham kecha tongkhe kaidoni aroni mathang nai hama phai borok ni bisingo hap phai kha hake borok basa laikya borok no nuknai joto no belai keno kirijak laikya afro adiari khorok nei jugno hani soto nei hai hinui sama khnakha oro kasawi haidi hake borok ni kena ari rok ni mokolo buskango jugno hawo sumui woke kasawi thangka Apruno Bangla kotor phayo tauni khaksini baksa sok hukumok jaka borok khorok sni sai Bangla bai buthar jaka di borok rok belai ki kaitor se kotor ni log laikya ke sumoro phang ke nugo angte explanation do nang dia saro 3 bosor borok ni dead body klai dongana ani saro 3 din 2.5 days gem ulok tamang nai borok disajak nai kai borok thani pholap hapaikya age borok mothani disajak nai borok wana jak bai nai amang simang bai nai borok disawit langjak nai chukna hawo langjak nai je tuman male borok ni bising tuino u je Jews ro kaitani kokno nawana kaitani kokno khnawana kobui kothman kaham no bujiwana hakeno borok mothang jak nai जों 1260 दिन अबनो जों नायखा के ओरिजिनल लो नायखा के अब 90 दिन से 1200 बा 1290 दिन पियाबा जों आरो रिभेलेशन नो नायनिखा के 1260 दिन माने 33 दिन कम ताबो गोबां बरक अमसुंगु तमनि बागै अ जुदा 30 दिन कम एक्चुअली como original plan haikono belai cost of tekto umma bai kaitor bible sawo mathayo sawo kaitor tei mas kaisa bararoi rokha tomana mala bararoi angke
kebo mane yogi manai kiri insinai asik tekto. Daniel chapter 12 sungnuko dari Daniel chapter 12 ko Daniel chapter 12 verse 11 by 12. Salbrum sogei yapar munrok mutangjak pani salni simi tei aro selengma singsa manirok tongjak puruni simi nokha sal 1290 ingo tamoke soike nokha sal 1335 jora naisingei tongei mannai borok bo hamsajak. जों oro nugo 1290 din haibano mathayo ari revelation ke 1260 din ke mathayo sawo tomane bakei omo khairoka tomane male belai cost tekto ungmani bakei khorok sapana sojjo khlaimi ya ngai ani bakei kaito tei tomane talsa komokoi doka. Revelation chapter 12 verse 6. Burima hasing pantoro kari tangka aro kaito bini bagi tongthai snamka bo aro nokha sal 1260 jora naiui tongjak nai yaro sungnu. Chapter 11 verse 3 bo ukok to sawo 1260 days. Paithago ke paithangni soba nai paithangni soba wo Israelites ro tomanai boro tomanai phiok jaknai ba boro protection protect khlai jaknai kaito ba baike paithago to soba nai nuclear war nai kwangma boro thinai nijo ek bage dui bag na thinai. Zakaria chapter 14 wo sawo baca tutuino beslayo golai thangnai baharo golai thangnai asuk nuclear ni nuclear ni radiation omohai nai golai thangbai ne phiaba tin bagel ek bag kaito Israel rokno phiok nai Mount Olive no ba hathai Olive no khagni khaiwi aro bising borok no hui donu nai nuclear o mungsa sogini ajarke. Matthew chapter 24 verse 20. Matthew chapter 24 verse 20. By 20 ni 20 masing pro eba sabat salo khana nangya tuike no kaido no suri sandi tamni hinke singsa snam pro ni simi tabuk jora abo hai digi siki waisapano ungyakho abo hai te ungbo obo unglakha tamoke kaido asal rokno baradaka ungyakhe khorok sapano kathang tonglakha mu haibana bini songjak borok rokni bagi kaito asal rokno baradu nai oro chungmano jisu tumai saka aro emon kosto emon mane emon ungnai jingjal digi sigi ungnai emon kosto tektor nai oro sal bararo yangke kebo mutangjali meya niso hani bagai boni borok rokni bagai boni borok rok mane tamu Israel do hani bagai original 1290 din tongmano 1260 ke bararoi rongai nei orosang samung hai paithago khorok sapano kathang tonglak khamun bararoi yangke haibano bini chongjak borok rokni bagai kaida o sal rokno bararo nai bini chongjak borok rok sababu judai rokni bagai Great Tribulation ke especially for Judai rok chance manai phiok jaknai tabok verse 28 o jeng hai ki thang pisnai Roman 11
verse 20. Apa ibu Judai rok kotma kaham khanayani by borok norok bini borok rokni se kaitoni kena ari. Tamo ke kaito songma by borok susu songni bagai se bobai hamzago koborok kisah. Bukan English person. Many of the people of Israel are now enemies of the good news. And these benefit to you, you Gentiles. Yet they are still the people he loves because he chose their ancestors Abraham, Isaac, and Jacob. Wama bro Israel rock ni tumanay enemy. Hai bana Israel rock bro kai to yasa yak mo bay sumke benefit man ka. Tabok Isau Isaac ni hamarino ke blema hai Jacob ke man ka abo hai. Judai rock borok Jisu Kristo no yasa yak mo bay borok ni hamari sini oro hai ke. Okay, verse 29. Verse 29. Kamne henba kai to khai ro kui chong mane a borok rok no te yakaria. Teman le kai to chong mane borok no yakaria. Kai to borok no te yakaria. Kai to borok ni borok no kenai ko lui suzu pro nai. Kai ro borok taboku kai to ni borok. Kai to taboku borok no hamza gi tong. Teman le borok kai to ni puila bethai. Thai sekam. Hai ber kai to borok wi tong wi tong do. Omo hai no जों बहायनो जों आसाय कथा इंमानि यागुलो काइतो जों होते याकै जों जेसेबां हाया खालायदि हायबानो जों बनि बुसानो दंनाय दाबो जोंनि बोसा हाया जेसेबां हाया खालायदि हायबानो जों बनो बर'नि बागै मानाय हामजाक माने बर'नो जों बाहायके स्नावै दावमा बर'नो जों सिन्ता जोंनि वान शप जों जे हाया इंनि मानाव हायबानो बोसा जेसें हाया नाखौनो जों हाजागो Omhaina Kaito Israel rock no the Israel rock sebano Israel rock by Christian rock ke जों compare खालामो आगोलनि जुगाव Kaito Israel mo chongka tabo smai kata lo ke asai kata injak kamu sering jaknai verse 31 verse 31 31 by 32 Abo haino norok maya maya chajakma by judai rok bo maya chajakna tuike borok tabo kaitoni kok khnaya ungo bebal borok rokno maya chawi mana tuike kaito borokno kok khnaya snamka English ka haini jawo Now they are the rebels and God's mercy has come to you so that they too will share in God's mercy. For God has imprisoned everyone in disobedience, so he could have mercy on everyone. Cái đó cho tụi nó cọp này dạng mà vậy, tụi nó này, cái đó này mua, sài mà ngọc khi kia, phía ba, khorok sana bising tới, cho tụi nó, kaham, hamari, khayrok ma, mani man piyo. Bebal borok no maya cawi manatike kaito borok no kok khnaya snamka. Kok khnaya snamani bagise borok khayrok mano yasagi mano khayrok ma mani mano. 34 kaitol 34 35 aro sawo elembago hai hnei samahai subrai ni bukha sabo sawiman sabo bono prungiman sabo bono sekang baira mungsa sek Rekaba abonoba kipuli rongangai. Kaito joto no sungno Adam ni bisingo tongroka. Tone male Adam ni bisingo tongma bai jeng joto no papi ingka. Ika jeng papi ingma bai joto no kaito ni khare mano
kaito joto jungno adam nung bisingo tongobai jung joto no sumso gonang wngkha phiaba omo haikeno joto no tongmani Jisoo ni bisingo wngpikangke jung bo thangjagui mano tongmani hole Adam wngkha puilani borok Jisoo wngkha second Adam Bible o haini bagui Jisoo Christo kaham khlaimabai bo samung kaham khlaimabai bebakni sumso sujakha haini bagui Jisoo Christo ni phaikangke tei jung mungsa nangli Adam bai jung jotono sumso wngkha Jisoo Christo ni bisingtwi jung jotono khairokma manpika abono koksao Roman chapter 5 verse 14 jung naikha 18 19 abo jung naikha jung kaham hnoi romjago Jisoo Christo ni bisingtwi verse 33 haini hai kaito busukse maya gana bo busukse si busukse elem gana bo khasapano romui mannai sabotong bini samungno sawi mannai sabotong kaito busukse maya gana kaito busukse gyan gana abono soba sinai oisa sinai kiri yaba kaito jungno siro nangnai soitan belai kena chalu yaba kaito soitani sai tebo gyan gana haini bagui soitan jungno mungsa khaimia jung kaitoni khayok mano tui jung serai serai wngkangke jung busuk kha tongthok haini hai elembago hai hinui sama hai subraini bukha sabo sawiman sabo bono phurungima kaitono kebo phurungimia bono jung sisogui maya bo jungno sigo hapen jung bono siya Bible sawo boni wansomung bai chini wansomung belai felaija his thought and our thoughts are not same. His thought is much higher than our thought ni Bible sawo kaito no oisa sisogi haibana tamangke jung bono kait bono boni no tui bono tui jung serengi mana teluk jung siwi mana bo temanai temamu jungja oborno jung siwi mana boni kok thaini bisingtwi seneng mabai 35 36 sabo bono sekagui sekang bairia mungsa sek berkhaba abono bo kifli rena nangnai bo se bebag manui rokno snamo bini bisingtwi pia bini bagi se bebag manui rok tongo kaitor molbrum brum no jungsasa wngthang garo jung nukha kaitor bebag no nokphang haini bagui kaitor jungno bo nokphang ba jungno roi mano ngobo jungno ronago musukjak ayo jung bo ronai homono bebag no manthang haibano aboni condition ke jung boni kok khnai tong nonai job hai hinui saw seba ano rokha ang seba ano rokha ba ang je borno rona nangpinai borno sunai nangpinai Jisoo Christo se ano ro hani bagai ang Jisoo Christo no se suthai ga hani bagai bo job sawo ang kaitoni tonai unprofitable servants ang boni kaitoni bagai samung khainai phiaba unprofitable mungsa ani bagai boni bagai ang kaitoni bagai ang khaibo mungsa ang manthai kri khaini jo jung jotono kaitoni hani bagai jung je mano khaithung kaham khaithung ba jung samung khaithung jung kaitoni jung sasani bagai jung khlaikai jung khlaibo bon jung sasani tai wala kaito sini sungsong no puyoka sini jung morke songna tomono bo jung no phiogi nyaka jung zo to morke songna tomono haibon jung no phioka boni jung sasani bagai jung no phioka jung morke soke boni hab
wari yaknai boni hawa ya mane boni sung sang yaknai haini bagi no sung phiyo ga haini bagi sung sara kathang tongsa jepon khaino boni sung sani bagi khlai tha sung boni bagi no kathang tong pari paitha 1 Corinthians chapter 10 verse 31 amo pore palesum 1 Corinthians chapter 10 verse 31 hake norok mung sasuk samung klai phana cha phana nung phana norok bebak samung kaido lobjak na tui ke klai di sawibu nungwibu tongwibu samung klaibu thuwibu kaido ni sing sani bagi kaijak borjak ngibu bori sing sani bagi ong borok umhai tongo kaijak sekam ke belai kena mothawo active kaido ni samungo active kaijak angke kegeri ke kamai bege umhaya sing kaijak mane bo bori sing sani bagi lekha pora khlaima bo boni sing sani bagi chakri khlaima bo boni sing sani bagi thangmani bo batau bol phano thangdi khela phano khaidi bobo boni sing sani bagi bebang ni boni sing sani bagi samung tangni bo boni sing sani bagi ge sing boni poro ani bagi sing je phano khai boni sing sani bagi ge obono khai tamai ge phadi omono जों Israel ni bisingtui जों no phurungnai ke buskango ke chapter 12 no जों सोलोंलाय ni chapter 12 ke tebo important bahai ke जों kai dono manmani yagulo जों bahai ke Christian tongmung tongnai Christian tongmung bahai bu bono जों सोलोंलै mana Roman chapter 12 okay tin asu joroti ni tini hani hai jotono hani hamjak maya pore जों surma bagia padi palation boga jisu no hani hai ujara hambai ro nini जों punuka kalgore cross thigi te mo simi ya kaido जों mo thangma bai simi ya जों nini जों sa jini nini pipeline ya mol brum brum ni जों sa जों ro ni जों 왜 가이드 지금 미신 뜨는 사문 당근이나요? 그만 레슨 사문 당근을 너는 증서 사만을 왜 가이드 너는 한발 좀 속이야노 로원이만 나이도 뭔가 인터넷 하니 하이 한발로 왜 뭐가 지시는 것이 그렇죠? 예 하니 하이 저거